Hrt. Poklonio je Elmas Doličanin svome zetu Bihor Šaranu Lipovcu Hrta. Neka mu od njega uz čerku ode i Hrt. Doveli su ga 10 dana poslije nevjeste i svijet koji je prije dolazio da vidi nevjestu, sada je dolazio da vidi i Hrta. Gledali su ga i nijesu umjeli ništa da kažu, to da je to ono što prije nisu vidjeli, da je Hrt. Stajao je na svojim tankim nogama, a tanak i sav, tako da je ličio na živ, zategnut luk koji se nema kuda odapeti, jer je svuda tijesno. Nešto carsko što mogu da imaju samo dobri konji, lavovi Hrtovi, imao je u svom držanju, ali nešto što imaju nevjeste kad se tek dovedu. Široka polja i beskrajne doline bile su tada i u njegovim očima i za njima tuga, jer je to sve ostalo u dolićima. Da je govorio, rekao bi: nisam više onaj koji lovi, nego ulovljeni. I činio je ono što je dato Hrtovima. Pustio bi suzu, kao što i hoće to biti sa strancem kad se nađe u tuđini. Bio je bijel, dlake kratke, toliko da se činilo da je go. I po tome je po golotinji od svega što se vratima i vratnicama pred kućom njegovog gospodara zatvaralo, on jedini bio kao kakav ljuti siromah, bez gunja, bez runa, bez kočeti. I sve čim se pokrivao, i to samo dio svoje glave, bile su njegove duge i tanke uši, gotovo providne, oborene dolje. Dizao je samo kad trči, i to ne uvis, nego duž vrata, i tada se činilo da ušiju i nema. A ono što se najviše kod tog golog stvorenja isticalo, bile su oči. Bile su mu crne, iznad njih, za čudo, crne obrve, iako je sav bio bijel. Tim crnim, krupnim i ponekad kao staklo sjajnim očima gledao je mudro kao kakav starac. Nijesu to bile gladne, pseće oči stvorene da ištu, bile su to stvorene da gledaju, a na svijetu se ima šta gledati. Stoga se, kad čučne na svoje stražnje noge, a na prednje visoko se osloni, činilo da je na nekakvom svom prijestolju. Leđa su mu tada i jedna kosa ravan, koja od ozgo od rijepa i zemlje ide prema gore, glavi sve više i više, kao da bi ka nebu, ka kojem, a najviše noću, i inače idu oči Hrtove. Ako se ta linija njegovih leđa dotakne, ona će zadrhtati kao nekakva napeta žica. I nešto što više nije dodir, nego zvuk i glas, ozvonit će kroz cijelo njegovo tijelo, kao kakva svirka. I ne od mesa i kostiju, jer toga je u njemu bilo malo, nego od nekakvih tankih i zvučnih žica bio je sačinjen. I zbog toga tanak i lak i zvučan.